Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Jedan od najpoznatijih starešina Atosa, Svete Gore, tvrdio je da zna istinu o raju, pominjao je i nevidljive anđele. Monah Carigradske pravoslavne crkve Pajsije Svetogorac u svojoj knjizi Reči u poglavlju Anđeo čuvar detaljno je objasnio da svaka krštena osoba ima svog nevidljivog anđela koji neprestano je u blizini. Ovo biće više svesti koje se sastoji od najfinije materije beztelesno. Prema Pajsiju anđeo se udaljava od nas ako činimo loša dela, ali nas nikad ne ostavlja, ne napušta nas. Mnogi ljudi mogu da osete kada je neko u blizini uznemiren i razočaran i obrnuto kada činimo dobra dela iznutra se osjećamo kao da se neko u blizini smeši i aplaudira. Da li ste ovo primetili? Pajsije Svetogorac kaže takođe da osoba koja je postala poput njegovog anđela čuvara, koja počinje da čini dobra dela, širi ljubav oko sebe, zapravo stvara i raj oko sebe. Odnosno, raj se može stvoriti već u ovom životu, to jest na zemlji. Onaj ko svoj životni prostor neprestano ispunjava besom ili agresijom, svojim rukama stvara pakao oko sebe i za sebe. Postaje im nepodnošljivo da žive. Većina ljudi ne samo da ne osjeća prisustvo anđela u blizini, već čak i ne zna za njegovo postojanje. Ali samo saznanje da pored vas postoji neko više biće koje će uvijek pomoći i oprostiti, omogućava vam da osjetite njegovo prisustvo. Anđeli čine mnoga čuda pomažući čoveku u zemaljskom životu, spašavaju nas od katastrofa, neprijatnih situacija, loših ljudi. Osoba koja osjeća prisustvo anđela čuvara postaje mirna, samopouzdana, razumna, pažljiva, ali istovremeno i slobodna. U njegovim pokretima osjeća se duhovna snaga i sloboda. Anđeli osjećaju emocije i mogu da pate jer se čovek pored njih ponaša neprimereno. Ako je čovekova duša radila ono što anđeo voli, onda će se nakon smrti vratiti Bogu zajedno sa osjećanjem postignuća i potpuno proživljenog života. A da li znate zašto anđeo godinama pati za nekim čovekom? Zato što kad se vrati Bogu praznih ruku, mora da se bori za dušu tog čoveka kako on ne bi završio u podzemlju. Pajsije je ispričao kako se jednom našao u bezizlaznoj situaciji kada mu čak ni molitve nisu pomogle, a onda je iza desnog ramena ugledao anđela. Izgledao je kao 12-godišnji dečak, lice mu je blistalo od svetlosti, samo od njegovog prisustva nestale su sve brige i bolovi. Ovo prisustvo anđela, njegovu energiju, Pajsije je nazvao Božijom blagodaću. Sa anđelom čuvarom možete komunicirati rečima, ali najbolje je delima. Činiš nešto dobro, tvoj anđeo je ponosan na tebe. Što više ljubavi i radosti emitujete u svetu, to će vas vaš anđeo osjećati bolje. Izvor Espresso RS. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.